Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára Ruáingar báiyainnoré añárar torfóttu beggúnoré cúkuriya. Aziyar Me 16 tarík, 2024, duniyair máze koumor boddua loi soledde tarár babute aññí hotá hoiyúm. Yárbaade aññí ziín añára Ruáingar nojuwan báiyain asó, tarár babute aññí hotá hoiyúm. Mastor Thankiré hoóidde, yar age 35 bosór mulahan Mogor latí hái hái aiyór, yíaiyó hoór. Ekkiní sára gairot nái de tuáñrattú Ruáinga ókkolóre azazi dibolla, cánti dibolla. Bangladecór kemóttu nojuwan báiyain ókkol dóri dóri Mog bagir bútore gólai dór, Mog bagi ókkolé foñté foñté zogorá di féler, añára zogorá di féler. Feram furum mazé dhoóñr dhoóñr alem ókkol mari félaiyé, zogorá di félaiyé, Háfez Nur Alom óile namor dhak. Iín ókkolóre dóri dóri óre tuáñra mari félabor yáto bondó rakábor. Yián mone raikkó. Tuáñra Arkanor zobinor mazé, óiyo de Arkanor zobinor mazé tuáñrattú aá foribó. Yárbaade aññí añára Ruáingar Salvation Army zibá asé, ibáre tuáñra fúrai nofaribá, ibáre ducmonai gorí óre tuáñra luksán gorí nofaribá. Háfez Ataullah sáfe hoiyé de, ziín añár ducmon ókkol asé, iínoré Arkanor mazé sitahála banaiyum, hoborstán banaiyum. Yián mone raikkó no tuáñra? Háfez Ataullah sáfe Arkanor zobin yiánor mazé ziín Mog ducmon asé, iínoré sitahála banai félaiyum. Iínoré hoborstán banaiyum. Yá bananné? Dikódde no né? Fottí din Mog moredde sugé dikódde no né? Dikór né tui? Sitahála banaiyum. Arekkán hotá, tarár gúla loiyóre taráre mariyum. Buzós né? Tarár gúla loiyóre añára taráre mariyum. Yián hoiyé de mone raikkó no tui? Yá maredde dikór né? Tarár gúla loi taráre marer. Arkanor zobinor mazé taráre sitahála banar. Kéyal goijjó né? Tuáñrar mundúr mazé mosóit ekkán tala mari accíl de 2012 mazé, yían mone raikkó né? Yá kúli diyé de dikór né? Allah asé. Yárbaade añár Ruáingar nojuwan báiyain asó, arekkán hotá, ar baár decót mazé asó de nojuwan báiyain, onorá de asé fottí gurúf ókkol asó, yáto cenelot asó, tuáñra noya hóbor hodún tulíba, ezzon loi ezzon loiyóre ducmon boni zogói. Onoráttu ekká gorí demak báfi saá foribó. Ziín Ruáinga ókkolé Mogor gór ókkol fura di féler, tuáñra Hindú ókkolé fura dor buli hoiyóre tuáñra bonnai gorór. Tuáñra sugé dikór, hane fúnor, tuáñra laik faibolla, tiañ foicá faibolla tuáñra yián ham gorór bonnami ókkol. Tuáñrattú demakor mazé báfi saá foribó. Musolmane gór ókkol fura di féler, Mogor gór ókkol, tuáñra Hindú ókkolé fura dor buli hoór. Tuáñra iín kitab kuntú faiyó? Ezzon loi ezzon loi ducmon no boinno, dustó bono. Mastor Thanki, Allar waste fura Ruáinga koumottún wada sai, maf saiyóre aiyó, gom óiyo goi. Yárbaade gom dori noóddo dekíle, tuáñr hístiri dó hala holom loiyóre leká zaibou. Yián mone raikkó. Ar añár Ruáingar nojuwan báiyain, onorá de asé zalla talla háñsor gorór, iín háñsorittú félai diyó goi. Arkanor zobinor mazé ARSA ókkolé, Arkanor zobinor mazé ARSA ókkolé maa bóin félai, nizor baf félai, maa félai, bóin félai, biçi bacca eriyóre, eçé halla moredde. Arkanor zobinor mazé halla moredde. Fukoré hábai, zukoré hábai, mucáre hábai, zoñlo zoñlo kella táa foredde. Tuáñralla no táa foredde, tuáñra ítarare ke dei no faro? Beggúne buzíbolla cesta goró. Beggúne dua goró. Tuáñra gale dua goríba tók. Tuáñra galali goró de mani ki? Tuáñra galali goríyore sábut goró de mani ki? Beggúne buzíbolla cesta goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.